Chwng lachi thai kwrwi, kirik thai kwrwi, chini Chini mathai marinai. Hai khe choba kotor chorinai. We want our language, our choice. Our language, our choice. Justice. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our choice. Our language, our choice. No rest, no rest. Our choice. Chwng nai Kokborok tong kosoni tong borok. Chwng nai Kokborok tong kosoni tong borok. We want to stop. Our language, our choice. Our language, our choice. Chini kok, chini kok, chini kok, abo tamo satai. No rest, no justice. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our right. Our language, our choice. Our language, our choice. Chini mathai marinai. Chini mathai marinai. Tamo twi tini himborok khlaijak kha. Puilano norokno hambai media rokno. Chwng tini o jaga chini uklogo chini students tei chini rwng swrwngnai rok kwbangma phaijak. Tamni bagwi phaijak hwnkha khe chwng borokno naisigwi naikhe chwng saimano. Jara chini Kokborok sanai, chini Tripura hasteni, chini bukung bara wngwi tongnai rok. Borokno naisigwi naikhe chwng saimano, belai kheno mokolni mwktwi kwlaio. Phiyaba chwng borokni bisingo chwng habwi nai maya. Borok omo se khe kosto wngwi tongo. Tamni kosto hwnkha khe chini hani kok, chini Kokborok bai chini switaino chwng ma swiya wngwi tongo. Chwng oro belai kheno jongjal kwchajak. Chini Tiprasa rwng swrwngnai rok belai kheno jongjal wngwi bo tongo. Chwng agini simino chwng omo hai jongjal nugwi bo tongo. Phiyaba chwng tongwi manliya chini bwkha yokmani. Phiyaba borokni kosto, borokni mokolni mwktwi, borokni je switai, borok swi maya. Roman script bai. Oboni bagwi chwng tongwi maya wngwino chwng tini oro ma phaikha. Chwng tini omo hai khe himbo tongma khaikha. Chini manthaino chwng ma sankha. Tamni hwnkha khe chini manthai, chini Kokborok Roman script kwrwi hwnkhe chini o future o chini bukung bara hinjaknai, chini Kokborok kok sanai rok belai kheno borokni future belai kheno mwnak wngnai. Chwng obono naharwino chini okra hinjaknai tei chwng oro TISF ni chwng joto organization ni tei oro members, chini joint convener, chwng joto kok chaplaima bisingtwi tei chini logio chini supporter, chini okra rok bo tongo. Obono chwng borok bai samani bisingtwino, salaimani bisingtwino o jwngjalno borok bo chini kokno narwgwi chwng bai baksa logi ri phaikha. Tei chini jara dukhi tongwi tongnai, chini rwng swrwngnai rok, borokni Kokborok Roman script bai ma swiya wngwi borok kha dukmani tini borok o bongni manthai tei chini santaino chwng borok bai baksa ma sanlaikha tei kha khlaio chini manthai daktino mannai tei chini manthai maya sak chwng choba kotor khlaino tongnai, chini o chobano chwng mwthak glak omo swngno. Borok simi bwswk jaga himbotok khlaijak? Chwng himbotok khlaijak, chwng Sonkhola ni simi chwng Baijal playground jora chwng himbotok khlaikha, chwng omo swngno. Omo hai khe himbotok khlaiwi Roman, Kokborok Roman script ma rwmano tamo uansuk? Kha khlaio chini Roman script chwng daktino mannai, phiyaba chini Roman script chwng ja manya sak tei chini logio omo hai khe dukhito, omo hai khe chini Tiprasa sikla sikli rok tei rwng swrwng tongnai rok borokni dukhono chwng tei omo hai khe chwng khnawi bo chwng soijagwi tongwi manliya, chwng nangkha hinkhe teibo choba kotor khlainai omo swngno. Nini sinimung? Ani sinimung khe TISF Khowai Division ni Joint Convener Daniel Debbarma.